thlarau kan co deuhdeuh. Remlonak, dohnak a chuak deuhdeuh. A donghnak ah kan nupi kan fale zong kan hngalh ti lo hei ti bantuk a um. Cucu Pathian thlarau hruainak si hnga maw ti hi ruah ngaingai a hau in ka hmuh. Voikhat cu AB, AB in timi Mara leimi si. Peknak kong a chim ahcun tampi in ra pek. A min thang ngai. Evangelical and Mission Workshop tiah kan ti le Hakha kan tuah thawngṭha chim. Tehte khan mi tu tiah ka philh kho lo. Voikhat cu crusade tuahnak ah kan kal ti. Annih kha cu lio crusade tuah kho dirhmun si rih lo i crusader, crusade a tuahmi pa hnu zultu dirhmun a rak si. Le voikhat cu thlarau tla ciammam ko kan ṭul ti, kan lam e ti. Kan lam, kan lam i mah cu kha crusade tuahmi saya pa cu a pawng ah ummi ngaknu aa dawh pahmi kha um rua, pumrua ṭha pahmi, Lainu a lomi, mui aa dawhmi mu. Le mah kha kha saya pa nih cu a mit a thi pah rua cu a kio te hin a suk pah lengmang te hi ti a khon pah lengmang te. Ka zoh ko tikah ka siarem lo te. Siarem lo le ka ti mi cu zia saya pa ngaknu nu kha zia khati khan na kio na suk lengmang te. Ah thiang thlarau nih tuah ka ti mi si ti. Oh ti cu bantuk thiang thlarau cu ka ti ka kharuah ka hal. Le ka ruah ve i a ṭha ka ti le ka nazi ka suimilam kha hri ka phawk le ka chiah ti ka cu lam ding cu ka tho ve le ka kut hi rek taktak in ka sum ka sum ka zoh ko saya pa cu a lam lio bak ah hnar bak ah ka thong ti tlu ko ti zia na ka thong AB ka ti thiang thlarau nih thong a ka ti mi si ka ti ve ti holh ding bak a nei lo ti le ka chim duhmi cu thiang thlarau hruainak kan timi hoi hna hi a fimmi hmanh a molhter chintu thlarau hruainak hna si sual ahcun a poi taktakmi si. Cucaah Baibal cawnpiaknak kan zoh a si ahcun Thiang Thlarau umpi lam hruainak timi cu daihnak a um lai, hnangamnak a um lai, fimchimtu a si zungzal. Tuah ding tuah lo ding a thlei, a kan thleidantertu Thiang Thlarau si awk a si ti hi kan philh lo ah a ṭha. Thawngṭha chimtu cu Laimi hi a tam bik kan si men lai tiah ka ruat miphun lakah hin. An chimnak ah Mirang hmanh hi Laimi nih thawngṭha an chimh hna ahcun khuaruahhar in Mirang lungthin hmanh hi a thle a ve a thlen khotu kan si tiah an ti tawn. Mithi Doctor Cuai Sang kha kan chung kha si ko lo mu kei a ve kha si lo kan America an um ah hin A va kal ah hin thawngṭha chim le ah Mirang pawl sinah kan ve ah Kawlram ah mission rian ṭuan ka duh. Nan ka ṭuanpi hau tiah ti ti si. Ziah Kawlram cu takapei sani a si tiah nan ti lo maw zeitin na mission rian cu na ṭuan khawh lai tiah an rak ti rua. Anih ti ve mi cu ah takapei sani si zong ah kei cu paring pa ui ka zuang ṭhiamṭhiam ko lai tiah ti hna ti si. Innka an khar a kan khar khum zongah thlanglang awngka in ka zuan ṭhiamṭhiam lai ka ṭuan kho ko lai tiah va ti hna ti si. Mirang pawl nih mah kha aw cu ti si ahcun kut an ti men ko i mission rian cu an ṭuan ko. Le ka chim duhmi cu kha bantukin Mirang hmanh kha a lungdong khi a har ngaimi lo na lungthlen kho tuk tiang khin thawngṭha chimtu hi cu kan tam ngaingai. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha chimtu lakah hin a deu tete hi kan rak um pah lengmang. Kawl nih a ṭuh an timi khi. Cucu i ralrin ngaingai kan ṭha. Zeicahtiah cun Satan hrimhrim nih khan dakaw Jesuh a tukforh lio ah khan Cathiang nih a ti tiah rak ti ve cu. Cucaah cun Baibal nih a ti a timi paoh khi Pathian thawngṭha chimtu an si lem lo. An si hrimhrim lo. Cucu ka chimh ngammi a si. Hakha thawngṭha ka chim lio ah ka ti. Mi tampi an i pum i kha zo ko. Kan Lairam ah a lar ngaimi thawngṭha cu zeidah si ve ti ahcun vawlei chaw le thilri ah kan buai lo ti si. Vawlei rumnak kan herh lo an ti. Degree kan herh lo kan ti. Nan fale kan hrin ṭhan hau e, zeidang a herh lo tiah an i ti hna. A hmaan ko khat lei ah. Nan i zum ve le he tiah khan hna pawl kha thawhlawm zong tampi nan pek hna hmaan. Nain va zoh ko hmanh u. Motor ṭha ṭha aa citmi zei bantuk dah an si va zoh. Kha bantuk fimnak degree a herh lo timi kha An fale khoika a sawng ah dah an chiah ti va ngiat hmanh u. A sawng ṭha bik ah an fale an chiah peng ko. Ziah degree herh lo ti kun an fale sian kai ter lo an chia ko lo. Kha kan chimmi le kan tuahmi kha ka chim duhmi mu. Cucaah directly cu a si lo nain indirectly in kan thawngṭhat aupimi zong hi mi a hlenmi kan um cang. Kanmah le kanmah aa hlenmi kan um. Cucaah cu ruat ngaingai kan hau. Cucu Satan zong nih Bible nih a ti according to the Bible a ti ve caah kha bantuk ah tampi kan um cang tiin ka ruat. A hman zong hman fawn lai tiah ka ruah fawn. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih Samaritan nu kha Pathian hi thlarau dakaw si. Deihcawh men hlah u. Biatak in nan biak aw si hi tiah tinak a si. Pathian cu thlarau le thlarau in a kan umpitu si, thlarau si. Fimchimtu Pathian kha kanmah serem ning paoh in ka biak lai, ka thangṭhat lai ti hi a hman lomi si cu. Ka dua le chim ruat ko hmanh u sila tahchunhnak ah Kawl bawi pawl pakhat hmai hmanh ah kan duh paoh in kan um ngam ṭung lo ka sirem ning paoh ka um lai ti ngah lo ningcang tein Pathian nih zeizong vialte hi a ser dih. Vawlei a ser tik zongah a chungah ummi minung a kan ser zongah ningcang tein Pathian nih a ser dihmi si. Kha ningcang te a tuahmi kha kanmah nih hrawh kan i timh peng. Cucu a ṭha lo ngaimi si. Cucaah cun Pathian cu thlarau si caah biatak in kan biak hi a biapi ngaingai. Cucu Baibal thiammi nih an timi cu biatak timi hi a context a um lo. A hmunhma ai thim lem lo. Khoika paoh biatak cu biatak kha si peng ko. Pulpi lawng ah a biatak i sa thatnak ah a biatak ti lo ti zong a um kho lomi si. Biatak timi cu everywhere khoika paoh ah kan biatak cu biatak ning a um peng. Mirang pa si ruangah a chawng deuh hlei lo. Lai pa kan si ruang zongah a rengh deuh hlei lo. Biatak cu amah biatak nih um peng ti kha a si. Nai biahman timi tu cu a hmunhma zoh in a kal ti si. Biahman le biatak aa lo lo. Hika hmun ah hin Jesuh Khrih nih Samaria minu kha biatak in nan biak awk a si tiah a ti. A background kan zoh tikah zeidah a um ti ahcun Samaria mi hna nih hin Pathian hi Jerusalem biakinn lawng ah a um rua tiah an ra zumh. An sual an i thlah tik zongah, thla an cam tik zongah biakinn lawng ah hin thla kan cam lawng ah Pathian nih a kan thei tiah an ruah. Hmun dang ah cun Pathian um lo ti an ra ruat mi a si. Cucu Jesuh Khrih nih a huat tuk, huat tuk. Pathian cu thlarau si hi khoika paoh ah ummi dakaw a si. Pulpit cung lawng ah um lo hi. Ei pal thei lo nak zong ah a um hi ti kha a chim duhmi si. Pathian cu thlarau si. Khoika paoh ah a um, omnipresent. Khoika paoh ah um ti kha a sawh duh. Hi biatak timi hi Bible scholar pawl nih cun Greek holh in a rami si kaw aletheia ti si. Cucu a meaning a sullam cu kan chunglei le kan lenglei aa dang lomi khi si ti si. Hika hi a um taktakmi lawng kha leng zong ah kan chim ding, tuah ding ti kha si. Kan thinlung ah um, leng, um lem lomi kha aa dawhnak ah holh ṭha he holh sawsawh phun khi a si lo ti biatak a chim duh kha. Cucu hitin ka langhter ah nan lungtliang kho hnga maw dik? Tamara Tengsing a caan a dih lai ah Hakha a rak ra. A ra le Hakha i bawi vialte nih kan duh zong duh lo zong ah a kan auter lam ah lam thluan thluan ah. Tamara Tengsing a nun khua sau ko seh, rum ko seh, ti pawl kha a kan auter mi si. Chianta pa si, Aung Min pa si, a Teya Joshi pa si, ti kha kan auter cu. Le kha kha ngaingai tiah cu Laimi lakah Tamada Teising kha a lam tluang seh, a kum khua sau seh ti a duh taktak mi hi an um ko lai ne, a duh lomi kan tampi cu. A ngaingai tiah cu Tamada Teising thi ko seh ti a duhmi zong kan um kho men cu. Sihmanhsehlaw a kan hnek chom i a kan auter ruangah khan kan ra au cio ve. I hnek chom ruangah au khi si. Kan lung nih Tamara Tengsing kha kan upat ngaingai caah a si lem lo. Cunglei nih au u a kan ti ruangah kan aumi sasaw khi biatak cu a si kho lo ti si. Cucaah Khrihfa kan biaknak zong ah biapi ngaimi cu Hallelujah ti hi kan doh hrimhrim lo. Ti ding si ko. Asinain belte lung ah um lem lomi voi sarih au u ti ruang i hruaitu hmai kha lo i voi sarih au hei ti bantuk kha biatak a si lo ti hi hi ka Bible nih langhtermi kha si. Jesuh nih chim duhmi kha si. Chunglei a um hleng lomi, a um theng lomi lenglei i hnawh i hnek chom ruangah le i titer sawsawh men i tuahmi cu biatak a si bal lo ti kha hika Bible nih hin a langhtermi kha si. Cucaah Jesuh nih Pathian hi thlarau si cu deihcawh sawsawh hlah u, i titer phun zong in thangṭhat hlah u, nan lungthin a ummi taktak te khan nan biak awk a si hi ti kha hika hmun ah hin Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Laimi dawtmi u le nau hna, Pathian cu thlarau dakaw a si. A biatu hna nih biatak tein kan biak awk dawh a si hi. Kanmah serem ning sawsawh zong a si lai lo. Kan lungthin taktak tein kan biak awk a si. I titer phun zong kha a si lai lo. Kan lungthin a um ning te. Hi ka hin kan feeling ning te kha kan ka zong kan chim lai, kan tuahnak zong nih a zulh fawn lai. Cucu biatak biak ti cu hika hmun ah hin a langhtermi kha si. Laitlang ah hin ka umnak zong si men lai caah Halkha tluk in crusade a tamnak hi a um hnga maw ti ka ruat kan hnulei hrawnghrang ah. He pum le khawm cu kan duh ngai nain dawr ah thil kan cawk tikah hin an cuai lung a tlingmi pakhat hmanh um lo. Sa a zuarmi zong an cuai lung a tling bak lo. Cuai lung hi tiahpi ka si kaw a tang le a khor an vih le zakhat kha kiap sawm si le kiap nga hrawng lo an tuah cu. Hika le an vih le vih lo kha kan nih kan hngal ti lo. A hnu cio lawng ah kan hngal cu. Cucu biakinn a phan lengmang mi kha an si ko. Bawipa Pathian ka zum timi an si ko. Thantlang zong cu ve ṭhiamṭhiam an si. Ziah Pathian cu thlarau a si ṭung. Biakinn chung lawng ah a si ṭung lo. Dawr thil kan zuarnak le sa kan zuarnak zong ah thlarau i a kan um hnawh ko ṭung. Biakinn chung lawng ah maw biatak in Pathian kan biak lai. Question mark a si. Lai lei ah kan quality zuarmi zong a tak a um ti lo. Ti hnarcheu quality hnarcheu si. Theipi hna na zuar le a kung cung hmin te si ti an li lawng te si a ṭilmi hna an charmi hna si. Ziah kan tuahmi ah Pathian cu thlarau si i a zungzal khoika poah ah kan umpi peng ṭung. Ziah Pathian hi kan deh lai maw? Pulpit chung lawng in maw biatak in kan biak lai? Biatak tein Pathian hi kan biak a hau. Hla kan sak tik zongah a aw ṭha ka ti hna seh ti men hi si hlah seh. Thla kan cam tik zongah hin a thiam ka ti hna seh ti men zong i tim hlah usih. Na thiam thiam lo na na lungtak tein na cammi kha Pathian duhmi si. Na lungtak tein hla na sahmi kha Pathian duhmi si ko. Phungchim a thiam ka ti hna seh ti zong i zuam lem hlah usih. Na thinlung ah Pathian aa pehtlaih ning te kha mipi sinah chim ko, mipi zong nih an ei ko lai. I titer cu a deu cu caan sau a nguh lo dakaw. Jesuh zong nih a duh lo hi thlarau le biatak in nan biak awk a si tiah tuzaan ah hin a kan forh ṭhanmi kha a si. Dinnak Hebrew holh in cun dinnak hi sadaka an ti. Le a meaning an chim tikah hin dinnak hi ka Bible nih a ti duhmi cu Pathian sining asilole Pathian nuncan ziaza he aa khatmi, aa zulmi, a kalṭimi a si ti a si. Phundang chim ahcun Pathian sining, Pathian nuncan ziaza kha dinnak muisam cu si ko ti kha a si. Tuzing zong ka chim bantuk khan dinnak zeitluk in dah kan nunnak ah a um ti hi a biapi taktak. Kan pipu chan ahcun Laimi hi dinnak hi kan nunphung bak a si. Dawtnak hi kan nunphung a si. Sakhi pakhat te an kah, ngal pakhat te an kah le tlang an zamh. Khuami vialte sa free te an phawt hna. Cu bantuk dawtnak lungput a neimi kan si. Philippine ka si an kai lio ah khatlang kan zamnak dawtnak kong paper ka cin ciammam le an duh khawh ning hi khuaruahhar si. Khoika miphun hmanh ah kha bantuk um bal lo an ti. Kan nu le kan pa chan lio ah lo an kal tikah an thil man sung an ngeihmi vialte lo an riak tikah dum ah an chiah tak ni hna i banluang kung hram ah an thu ko an chiah men ko. Zeicahtiah kan um lo karah mei a kangh sual ahcun inn a kangh sual ahcun a ṭha lai lo ti inn leng ah an chiah salam. Zarkhat hnung an tlun zei sui zong a tlau bal lo zei phaisa zong a tlau bal lo. Cu bantuk cu kan kan Laimi kan sining a si ee tiah ka ti tikah an khuaruahhar tuk. Asinain belte nihin ni ah Khrihfa sinak nih tampi a influence a kan tuah hnu ah hrinṭhannak kan vun pawm i a hrinṭhanmi kan vun tam deuhdeuh hnu ah dinnak hi kan i hlat chin lengmang mi a lo cang. Tuzing zong ka telh cang kha. Zu cu an ding lo, phe an i kah lo, cheh zong an i kah lo, kem zong an i kah lo nain cang ai centimeter 11 lawng na tlaih lai timi kha a fa deuhmi zong tlaih, a ngan deuhmi zong tlaih, an kan hmuh lai lo ti ai pat in zal chungah run dih. Ziah kha kan Pathian thlarau si na sinah um ko ṭung. Ziah dinna na tuah lo. Cozah nih law a sermi zulh lo cu sual dawh a si. Ziah dinnak Laimi nih khoika dah kan zuar? Ziah Khrihfa mi nih a hleikhun in hrinṭhannak hmumi fanu fapa hna nih ziah dinnak cu kan chiah tak lai? Sual ngaingai si. Le ka hawipa pakhat zong nih a ka timi cu kha bantuk Laimi nawl an ngai lo ruangah dollar thong ah bak an liamter hna ti. An ṭha tuk rih ka ti hi ka cozah hi. Free in vanlawng an i citter hna, inn le lo an i cawm hleihlei ah an nawl nan zul lo zong ah thong an i thlak lomi hna hi cu an ṭha tuk. Ṭha tuk. A biapi taktak mi si. Cucaah cun nifa kan nunnak ah dinnak a duhmi si u si ti ka duh ngaingai. Sian kan kainak ah hin Germany nu Esther an timi um i voikhat cu camipuai kan tuah. Kan tuah dih zan ah kan i a thaizing zingka te rak rai ar ka sawm. Mr. Carling, sayapa na ka lenpi lai ti. Zeidah herh ka ti. Van ra ko zaangfahnak ten ka zulh ko ti. E ka ti ka hmaika phia ka zulh zingka a si. Sayapa cu innka kan king in kan va len. Lut a ngah maw? A ngah ko ra lut u. Zeidah si lai ti. Cu Germany nu Esther nih timi cu sayapa ti. Nizan camepuai kan tuahnak ah number pakhatnak i a hmaan man hmaan lo, a dik ma dik lo timi na kan halmi kha kei ka hngalhmi si lo. Asina belte in ka hawinu a thiammi a um i amah ta cu kaa zoh sualmi si. Mah kha kha cu na ka zuk ṭhan ah a ṭha lai. Zaangfahnak tein ka ngaithiam ti. Sayapa aa lawm tuk. Sayapa nih cun mi ta aa zoh le zoh lo kha a hngalh lo nain minu nih cun Pathian nih a ka hngalh ko ti kha zakhat a zakhat a fian tikah aw thlarau nih a ka umpi ko dinfelnak ka tuah lo si kho lo zan ai hngilh kho lo. Keimah zong ka thinlung ah sermon tampi a ka pek. Kan nih Laimi le bang cu tanghran phi lio na he mi ta zo chom cami puai atu zong nan si pah ko lai cami puai tuah paoh mi ta bawm hal chom kha kha deuh kan si. A laka in mi ta i lak zong kha an nih an duh lo. A um ṭhan hawi i kha mah kan pekmi hna nan lungtling lomi complain khawh si hal u ti si. Kan hawipa pakhat Joshua timi a dir ṭhan hawi le ah kanmah khi ka phone tikah ka hmu taktak dingmi 93 ding si na ka pekmi 95 si mak nih cu ka zuk ṭhan ti ve. Aw miphun dang hi ti hin an lungput an nunnak an thil a sa hrimhrim ah dinnak an i seichi ruangah pei hi ti hin ṭhancho si lai hi ti hi ka thinlung ah a um. Baibal nih cu pei dinnak cu miphun a lianngantertu si ti cu. Dinnak, dinnak. Kan nunnak ah zeitik hmanh ah kaltak hlah usih ti ka duh fawn. Cucaah cun Khrihfa mi nih Pathian cu thlarau le biatak in kan bia ding kha a biapi tuk. A taktak in bia kha a biapi taktakmi si. Cucaah hi hnu ahcun thla i cam cio usih. Lihchim lo zong i zuam usih. Lihchim a huatmi si usih ti ka duh ngaingai. Cu hlan ah kan duh paoh lih zong kan chim ko lai nain hi hnu ahcun lihchim cu a duh lomi miphun si hram u sih ti ka duh. Cucu Pathian zong nih a duhmi a si fawn. A pahnihnak ahcun Jesuh he kalṭi u sih. Jesuh sawm peng u sih. Cu dinnak kan tuah khawh nakhnga, dinnak nun ah kan i phum khawh nakhnga Jesuh sawm a hau. Kanmah tein ti khawh si lo. Jesuh ka Bawipa, nihin chun nitlak rian ka ṭuannak ah ka umpi. Thlarau in ka hruai. A ṭha ṭha lomi thleidan thiamnak ka pe law, nangmah nih teinak he rian ka ṭuanter ko ti peng u sih. Dinnak he ni kan tla ko lai. Jesuh sawm a hau. Jesuh na sawm tikah cun Jesuh he nan ṭhuṭi nan dirṭi ahcun Jesuh a duhmi kha tuah nai tim peng ko lai. Si ko lo mei? Hawikom pakhat kan i kom taktakmi kan duh ngaingaimi hawikom pakhat kan ngeih ahcun kha kan hawikom nu kan hawikom pa a duhmi tuah ve kha cu hika ah hin thilrit a si ti lo, a heavy ti lo. Fawi tein a duhmi kha kan tuahpi ve. Cu ve bantuk in Jesuh kha naa sawm i Jesuh he na kalṭi ko ahcun Jesuh a duhmi kha fawi tein na tuah khawh ve lai. A pathumnak cu thlacam si. Khrihfa kan nunnak ah biapi taktakmi cu thlacam a si ko. Rawl ei lai thlacam le it lai thlacam lawng hlah. Bawipa sinah thla va cam ko. Zei na tuah lai poah Bawipa sinah thla cam ta. Thla cam ta. Bible chungah Susan kan theih. Susan cu fa tampi a ngei i a tuanbia ka chim ahcun a sau lai caah a fale hi an thi, tampi an thi. Ngaihchiatnak he innchungkhar khat ah a khatmi nu a si. Sihmanhsehlaw ni khat ah suimilam pahnih chung tal hi cu Bawipa sinah thlacamnak caan ka ngeih a hau ti kha anih a zumhnak a si. Le a fale an tam tuk tikah khukva bil i a khan hna thla va cam caan a ngei lo caah a fale sinah bia chimmi hna cu puanchia pakhat maw silole thil pakhat khat ka lu cungah hiti ten ka chiah si ahcun kan nu hi thla a cam ti rak ka hngalh tawn u, bia ka ruah tuk hlah u, rian tu cu ka ṭuan pah ko lai tiah a ti tawn hna ti a si. Le ni khat ah suimilam pahnih lengmang thla a cam caah a fale Charles te hna, John Wesley te hna vawlei cung minthang lawng te an si. Thlacam a biapi tuk. Laimi lakah hiti kan hngalh khawh bikmi ah fimnak lei zong in rumnak lei zong in kan pa pakhat ah kan i ngeihmi cu Sui Hing si. Secular bak in PhD a dih. Atu khi chaw le va zong a rum le nai a ka chim a chimmi zong kei nih cu ka hngalhpi thiam lo. Zei bantuk Asia level hrawng si lai. Sipuai economy business tuahnak ah chairman bawmtu vice chairman ka si ti. Ka man lo taktak ka ti ah kan lawmpi ka u tiah ka ti. Le khi Sui Hing khi bantuk dirhmun khi amah khi zoh ahcun Pathian a duh ngaingaimi zong cu a lo lo. A sawsawh te khi a um ko. Asinain a konglam research ka tuah ve tikah Sui Hing nu tlu in Laimi lakah thla a cammi nu hi an um lai lo ti si. Sui Hing nu tu tiang ah khin a nung rih. A ke a kal kho lo nain trolley nih an nam i biakinn ah kal thla a cam peng ti si. Aw, thla a cammi fale, thla a cammi innchungkhar khar, thla a cammi miphun cu an lianngan ko ti hi hmuh khawh a si. Cucu kan hmuh khawhmi chungin tahchunhnak ka langhtermi kha si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna donghnak ah chim ka duhmi cu Jesuh he kan kalṭi i thla a cammi kan si tikah dinnak cu kan sinah um kho ve lai. Kanmah lo ngaingai si kho lo. Jesuh kan sawm la, thla kan cam lai. A deu si lo, i titermi si loin kan nunnak taktak ah ummi lawng kha leng zong ah kan langhter tikah dinnak cu kan pawng ah um lai. Pathian cu thlarau a si, thlarau le biatak in kan biak tik lawngah kan ram hi a lianngan lai. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si ko. Sualnak cu zei miphun paoh kan caah ningzahnak a si. Bawipa nih kan dihlak thluachuahnak kan pe piak ko seh.